moi drodzy, znowu jest temat pełen kontrowersji. YouTube zagrzmiał, zapłonął. Tym razem kontrowersja jest a propos piwa Kasztelan, które osobiście bez wazeliny bardzo lubię, bo producent nic nie zapłacił za to, co mówię. W sumie niestety, jakby ktoś z panów od Kasztelana to oglądał, to niech się odezwie, bo bardzo lubię to piwo. Ale tym razem nie dotyczy to zwykłego Kasztelana. Znaczy tym razem, tak to w sumie powiedziałem, jakby już była jakaś akcja z Kasztelanem wcześniej. Dotyczy to Kasztelana niepasteryzowanego pszenicznego. To jest nowy Kasztelan. Teraz co chwilę jakiś nowy się pojawia. A to świeży, a to czerstwy, a to zgniły, a to zgerowany. Tym razem jest pszeniczny. I o co chodzi? No na pewno niektórzy z was wiedzą, o co chodzi. Czemu ja w ogóle o tym mówię? A jeżeli nie, to niech sobie wpiszą w YouTube'a test Kasztelana niepasteryzowanego pszenicznego i na pewno wyciągną z tego jakieś wnioski. Słuchajcie, ja sobie to piwo przetestuję, ale nie będę tego robił sam. Przetestuję je z moimi najlepszymi, w zasadzie jedynymi przyjaciółmi. Moi drodzy, nigdy nie piłem pszenicznego piwa, które by było takie klarowne. Ja też piłam już wiele piw, ale jeszcze nigdy piwa pszenicznego, które by było tak klarowne jak te. To piwo jest tak niesamowicie klarowne. Ja to tam wolę wino. No i krew. W sumie to chujowe. Piłem lepsze. Ja już nie piję, Shredder, ty kurwa. Ja tam nie wiem, moi drodzy, my się chyba nie znamy na piwie. Kopyra się na blogu przewraca.